C'est, et la fin des, une époque. La reine Elisabeth II est éteinte jeudi à elle, âge de 96 ans. En 70 ans de règne, la souveraine est une source d'inspiration pour les musiciens anglais et internationaux. Certains comme les Beatles l'ont gentiment tourné en dérision, tandis que d'autres l'ont critiqué avec plus de véhémence. Retour sur 5 chansons dédiées à cette figure incontournable de la culture britannique. God Save the Queen des Sex Pistols, c'est sans nul doute la chanson la plus virulente à l'encontre de la monarchie britannique. Les Sex Pistols ont marqué toute une génération lorsqu'ils ont sorti God Save the Queen en 1977, à l'occasion du 25e anniversaire de l'accession au trône d'Élisabeth II. Contrairement à ce que le titre suggère, il ne s'agit pas d'une ode à Her Majesty mais plutôt d'un pamphlet contre l'autoritarisme. Le groupe punk qui dénonce un régime fasciste avec à sa tête une monarque qui n'est pas un être humain. Les Sex Pistols font scandale lorsqu'ils interprètent God Save the Queen sur la Tamise à bord d'une embarcation, devant le siège du Parlement. Il n'en faut pas plus pour que la chanson soit retirée des ondes de la BBC, et entre, au passage, au panthéon du punk rock. À écouter ici. Her Majesty des Beatles. Quelques années avant les Sex Pistols, les Beatles ont, eux aussi, écrit une chanson sur la matriarche de la famille royale anglaise. L'avait rencontre en 1965 à Buckingham Palace, lors d'une cérémonie durant laquelle John Lennon et ses acolytes ont reçu la médaille de l'Ordre de l'Empire britannique. Une distinction qui a inspiré, 4 ans plus tard, une ritournelle de 26 secondes à Paul McCartney. 4 garçons dans le vent décrivent Elisabeth II comme une fille assez jolie mais qui n'a pas beaucoup à dire. Pic inhabituel de la part du groupe le plus célèbre des années 60. À écouter ici. On Her Silver Jubilee de Léon Rosselson. Si la critique souvent, les Britanniques ne restent pas moins attachés à Elisabeth II. La preuve avec Her Silver Jubilee de Léon Rosselson. Le chanteur anglais et auteur de livres pour enfants y parle avec une certaine tendresse de celle qui a été, pendant 70 ans, une figure maternelle pour tout un pays. Elle est le rocher de l'espoir et de la gloire dans les sables mouvants du désespoir / car même si la livre sterling s'effondre, même si la panique s'empare des esprits / même si le gouvernement s'effondre et que les placards sont presque vides, elle enferme dans une unité mystique ses sujets partout, explique-t-il dans cette chanson, issue de son album If I Knew Who the Enemy Was. T'es ici. Rule No Reason de Billy Bragg. Véritable icône planétaire, Elisabeth II reste l'une des femmes les plus secrets au monde. Énormément de choses sont dites à son sujet, mais ses doubts et ses véritables motivations restent, pour la plupart, inconnues. Billy Bragg essaie de les dessiner dans son morceau Rule No Reason. Il décrit la reine d'Angleterre comme une figure tragique, qui apprécie tout particulièrement les disques de la chanteuse galloise Shirley Bassey. La légende veut toutefois que sa chanson préférée était Dancing Queen d'Ebbe. Terre reste entier. Écoutez ici. Nothing Great About Britain de Slové. Comme beaucoup de jeunes Britanniques, Slové aussi entre l'amour et la haine de l'Union Jack. Il en parle avec verve dans le morceau Nothing Great About Britain, issu de son premier album studio. Le rappeur n'épargne pas la reine Elisabeth II à qui il dit, avec l'insolence qui lui est propre, « Je te respecterai quand tu commenceras à me respecter ». Changement de ton quand il s'adresse à Kate Middleton, sa rose anglaise, qu'il épouserait s'il le pouvait.
ici.